El ronquido es un síntoma tan frecuente que mucha gente piensa que roncar es normal. Y resulta que no solo no es normal. El ronquido suele acompañar a una enfermedad más grave, conocida como apnea de sueño. Y podemos decir que entre más roncamos, en mayor riesgo estamos de complicaciones como hipertensión, infartos, diabetes y obesidad. Así es, el ronquido y la apnea de sueño tienen una relación bidireccional con la obesidad. Las personas obesas tienden a roncar más y a ahogarse mientras duermen, y a su vez, el ronquido y la apnea favorecen algunos cambios metabólicos que predisponen para subir de peso. Cuando tenemos trastornos respiratorios de sueño, el cuerpo presenta algunos cambios de orden metabólico. Encontramos resistencia a la insulina, lo que favorece diabetes. Se presenta también resistencia a la leptina, que es la hormona de la saciedad, además de un incremento en la producción de grelina, la cual se conoce también como la hormona del hambre. Estos dos factores hacen que tengamos una tendencia a subir de peso. Si conoces a alguien que ronca, y sobre todo, si tiene sobrepeso u obesidad, recuerda que el manejo de los trastornos respiratorios del dormir está cada vez más a nuestro alcance.